الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الامين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى الحمد لله وشكر الله سباي باي دعاء دن او الحمد لله سباق رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الدعاء الحمد لله رب العالمين Makannya diawali dengan surah al-Fatihah dengan ucapan rabbil Alamin Kata alhamdulillah dalam keadaan senang maupun susah, sehat maupun sakit, bahagia maupun sedih, mampu mengucapkan alhamdulillah. Saat senang barangkali mudah mengucapkan alhamdulillah. Tapi saat kesulitan itu yang sulit mengucapkan Alhamdulillah Apalagi saat diuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala Makanya biasakan diri mengucapkan Alhamdulillah dalam keadaan apa saja Karena ini termasuk berkataan yang indah Bahkan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin Mewakili semua pujian-pujian Berkataan-berkataan yang terindah yang barangkali kita tidak mampu ucapkannya kepada Allah ada satu kata menwakili semua pujian alhamdulillahi rabbil alamin segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala maka Nabi Rasulullah SAW alaihi wasallam bersabda afdalul du'a alhamdulillahi rabbil alamin dan selalu doa kita diawali dengan alhamdulillahi rabbil alamin karena doa ada dua macam Sebagaimana di surah al-Fatihah. Doa ibadah yang kedua doa masalah. Doa ibadah yang isinya memuji Allah tapi tidak meminta apa-apa. Doa ibadah mempuji Allah tapi tidak memohon sesuatu. Isinya hanya pujian. Boleh mempuji Allah dengan asma'ul husna. Menyebutkan keagungan dan kemuliaan Allah. Ya Allah, Ya Maha Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Segala kenikmatan yang kami miliki itu milikmu Ya Allah. Kami hamba yang tidak bisa apa-apa lemah, fakir, daif dan kita semua kembali kepadamu. Ini pujian. Kita tidak minta apa-apa. Itu disebutkan doa ibadah. Sama dengan contoh Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Doa tetapi tidak ada permintaan di dalamnya. Yang kedua doa masalah. Apa itu doa masalah Yan'i isinya memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh, ihdin al-sirat al-mustaqim. Ini doa. Tapi disebutkan doa masalah karena kita ingin menunjukkan hajat kita. Bersoal, soal kepada Allah. Memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kesempurnaan doa diawali dengan doa ibadah, baru dilanjut dengan doa masalah itu lebih adab dan lebih sempurna. Jangan kalau kita berdoa langsung, Ya Allah ampunilah saya, Ya Allah mudahkan urusan saya. Mana pujiannya? Mana pujian? Mendahulukan doanya dengan pujian. Pujilah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang awam berkata mohon maaf, saya tidak mengerti bagaimana saya bisa puji Allah. Saya tidak hafal asmaul husna. Saya tidak hafal perkataan-perkataan yang indah. Saya tidak hafal perkataan yang agung yang layak kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah ada kata yang bisa mencukupi semua pujian? Ada. Alhamdulillahirabbil alamin. Sudah satu kata. Boleh diulangi berkali-kali. Dengan kita menunjukkan perasaan sebagai orang awam yang tidak mengerti bahasa yang sempurna saat kita berdoa, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alhamdulillahi Rabbil Alamin Baru kita masuk kepada doa Masalah Memohon Dan sebaik-baik permohonan Yang kita ajukan kepada Allah Sesudah doa ibadah Sesudah memuji Allah Sebaik-baik permohonan Yang tertinggi permohonan Yang tersempurna permohonan Memohon hidayah Ihdinas siratal mustaqim Sebelum memohon ampunan, sebelum memohon rizki, sebelum memohon karunia keturunan, sebelum memohon anak salih-salihah, sebelum memohon hafal Quran, sebelum memohon bisa berangkat haji dan umrah, sebelum meminta apa-apa, pertama yang diminta, ihdinas siratal mustaqim. Minta bertunjuk pada jalan yang lurus. Karena makna daripada ihdinas siratal mustaqim bukan hanya dalam hal agama tapi kita minta bertunjuk sama Allah kepada jalan yang lurus dalam segala hal jalan yang lurus dalam mencari nafkah dan rezeki jalan yang lurus dalam mengurusi keluarga jalan yang lurus dalam mendidik anak jalan yang lurus mendapat rezeki yang halal jalan yang lurus menuntut ilmu jalan yang lurus dalam beribadah jalan yang lurus dalam istiqamah jalan yang lurus ikhlas jalan yang lurus jadi semua urusan dunia akhirat termasuk di bawah kata ihdinas siratal mustaqim. Artinya apa? Kita minta yang terbaik, yang tersempurna dan yang terlurus dari Allah Subhanahu wa taala. Bara nabi saja meminta hidayah sama Allah. Apalagi kita. Bara salihin awliya meminta hidayah sama Allah. Apalagi kita. Makanya suratul Fatihah ini 17 kali minimal kita baca dalam salat fardu dan setiap kali itu kita minta ihdinas siratal mustaqim saat kita baca suratul fatihah... dan melawan atau membaca ayat ini ihdinas siratal mustaqim hidupkan hati ini merasakan hajatmu agar Allah kabulkan pasti masing-masing ada hajat ihdinas siratal mustaqim Biar hati yang merukapkan hajatnya Minta sesuatu ya Allah Berilah yang terbaik ya Allah Melalui ihdinas siratal mustaqim Bahkan suratul fatihah ini Bukan hanya dipakai untuk salat Bahkan bisa dipakai sebagai doa kita Karena memang doa dari awal sampai akhir doa Bagi orang awam yang tidak bisa berdoa Ada enggak ayat-ayat atau sesuatu yang mewakili doa kita Ada suratul fatihah mewakili doa kita Orang awam tidak mengerti. Saya lagi sakit. Tapi saya tidak mengerti doa. Boleh saya baca Al-Fatihah untuk saya sembuh? Boleh baca Al-Fatihah untuk kesembuhan. Orang-orang yang sudah meninggal dunia. Kita mendoakan. Tapi saya tidak mengerti doa-doa seperti apa. Doa dengan membaca surat Al-Fatihah. Allah subhanahu wa ta'ala berikan karunia dan rahmatnya untuk mereka. Walaupun ada berbeda pendapat. Apakah boleh membaca Al-Quran untuk pahalanya bagi orang yang sudah wafat, ini ada perbedaan pendapat antara ulama. Tapi selalu saya mengambil yang termudah untuk umat. Yang termudah ketika Anda baca Al-Qur'an, begitu selesai bacaannya, Anda doa, "Ya Allah, aku titipkan pahala bacaanku untuk orang tua saya." Sudah selesai. Karena tidak ada perbedaan soal doa bermanfaat untuk orang yang sudah meninggal. Tidak ada perbedaan. Doa untuk orang meninggal sudah disepakati ulama bermanfaat. Makanya dibolehkan menjadi solusi dari perbedaan pendapat. Masalah baca Al-Quran untuk orang wafat. Boleh kita di akhir ayat yang kita baca. Ya Allah aku titipkan pahala bacaanku untuk kedua orang tuaku. Itu kan doa. Aku titipkan pahala puasaku untuk kedua orang tuaku. Aku titipkan pahala tahajjudku untuk kedua orang tuaku. Aku titipkan pahala sedekahku untuk kedua orang tuaku. Atau yang, siapa yang kita mau sebutkan? Guru kita, anak kita, siapa yang kita sayangi dan cintai melalui doa kita seperti ini insyaallah diterima di sisi Allah dan bermanfaat bagi orang yang sudah wafat. Surah Al-Fatihah surah yang teragung di dalam Al-Qur'an. Ada surah yang paling agung ada ayat yang paling agung, surah yang paling agung suratul Fatihah. Ayat yang paling agung ayatul Kursi. Suratul Fatihah tujuh ayat. Bismillahirrahmanirrahim ayat satu. Makanya yang pendapat Bismillah itu ayat pertama, makanya mereka mengharuskan untuk dijahar. Jahar bismillahirrahmanirrahim. Ada pendapat tidak bismillahirrahmanirrahim ayat satu. Tapi ayat satu adalah alhamdulillahi rabbil alamin. Berbeda pendapat. Ini ada, ini ada. Ini boleh, ini boleh. Adanya berbeda pendapat itu wajar Bapak Ibu. Tapi yang tidak sehat Bermusuhan gara-gara perbedaan -gara nah, Ini yang tidak boleh Saya suka netral Masuk masjid diminta jadi imam Saya suka tanya Masjid ini biasa jahar Ya kami biasa jahar bismillah Saya keraskan bismillah Oh maaf kami tidak biasa jahar bismillah Ya saya tidak jahar bismillah Kami biasa kunut Saya kunut Kami tidak kunut Saya tidak kunut yang penting salat. Dah ada mesti saya masuk, oh maaf kami tidak salat. Oh, Dah ada mesti begitu. Ini hanya perbezaan. Masalah bismillah, masalah keraskan suara, masalah kunut, masalah zikir habis salat. Ini semua berbeda pendapat. Tidak ada disepakati oleh ulama. Tidak disepakati tidak boleh, tidak disepakati boleh. Ada yang bilang tidak boleh, ada yang bilang boleh. Dan masing-masing punya dasar. Tak ada orang dengan otak sendiri Boleh Dengan kemauan sendiri Tidak boleh Tidak Semua masing-masing ada dasar dan istihad Kita sebagai orang awam Ya hormati Mau ikut ini boleh Tapi jangan Kalau mau ikut A Jangan memusuhi B Kalau suka sama B Jangan benci sama A Dan ini yang menjadi persoalan di tengah umat anda boleh menyampaikan pendapatmu, tapi anda tidak boleh menyalahkan orang lain. Itu bukan hakmu. Yang boleh berkata kita sesat atau benar Allah Subhanahu Taala bukan bukan kita yang hukum orang. Oh saya yang benar. Eh maaf kalian sesat. Tahu tak arti kata sesat? Berarti kalau dihukum seorang dia sesat, berarti dia masuk neraka dan tidak hak kita untuk menentukan siapa yang ahli neraka dan siapa yang ahli surga itu hak Allah subhanahu wa ta'ala tapi dengan cara baik sangka bukan buruk sangka ketika kita melihat ada seseorang yang berbeda dengan pemahaman kita jangan suuzan tapi kita berkata oh barangkali saya masih awam belum tahu ilmunya sudah selesai masalah Uribut kita setiap Setiap ada sesuatu pasti ribut. Masuk Ramadan ribut isbat. Tarawih kita ribut. 23 atau 11. Salat subuh kita ribut. Baki kunut atau tidak baki kunut. Ribut bismillah. Ribut habis salat zikir atau tidak. Sampai ribut kita salaman. Mau salaman? Eh, apaan ini? Dah ada contoh ini. Sering itu aja ribut. Selalu ada masalah. Makanya umat ini tidak bisa bersatu. Antum fikir di zaman sahabat tidak ada perbedaan. Ada perbedaan di zaman sahabat. Tapi tidak pernah ribut sahabat Rasulullah SAW. Sedangkan ada guru mereka Nabi Muhammad masih hidup di waktu itu. Gurunya masih hidup. Mereka di zaman wahyu. Yang betul-betul faham bahasa wahyu. Yang faham isi Al-Quran. Faham berita Rasul. Tapi terjadi perbedaan di antara mereka. Ijtihad. Dan Rasulullah SAW tidak pernah menyalahkan salah satu di antara mereka. Selama dia ijtihad, dia tidak disalahkan. Bahkan Rasulullah SAW bersabda, kalau dia ijtihad dan benar, dia dapat dua pahala. Kalau ijtihad salah, dia dapat satu pahala. Bukan dosa, Dan Alhamdulillah di tengah kita masih ada banyak ulama. Ulama berwaris Nabi. Dan jangan harap ada satu saat seluruh ulama umat Islam bersatu dengan satu pandangan dan satu fahaman. Tidak bisa. Kenapa tidak bisa? Karena itu melawan sunnatullah. Sunnatullah harus ada perbedaan. Laki berumbuan, pagi malam. Bulan, Matahari, tidak bisa, tidak bisa. Tapi dengan adanya berbeda. bisa enggak kita bersatu? Bisa bersatu. Bertanyaan saya, ada perbedaan antara Imam Maliki sama Syafi'i tidak? Ada? Imam Syafi'i murid Imam Maliki, muridnya kan? Bertahun-tahun Imam Syafi'i belajar sama Imam Maliki. Begitu selesai belajar, dia bikin Mazhab sendiri. Pernah enggak antum baca di buku Imam Maliki atau dengar Imam Maliki berkata Imam Syafi'i sesat? Enggak pernah. Dan Imam Syafi'i pun menyampaikan pendapatnya tidak pernah selama ini ternyata saya salah berguru. Enggak pernah loh begitu. Bisa jadi dalil yang sampai kepada Imam Maliki belum tentu sampai ke Imam Syafi'i. Bisa jadi dalil yang sampai ke Imam Syafi'i belum tentu sampai, sampai ke Imam Maliki. Ijtihad. Kira-kira sumber agama Imam Maliki apa? Quran? Betul? Imam Syafi'i sumber agamanya apa? Quran juga? Atau ada kitab lain? Sama. Sama. Ini Quran, ini Quran. Tapi kenapa bisa terjadi perbedaan? Bukan beda Quran, tapi beda memahami isi Al-Quran. Dan pemahaman itu yang tidak bisa dibersatukan. Tidak bisa. Apa yang saya sampaikan sekarang, saya yakin 100% tidak mungkin semua terima. Ada sebagian terima, ada sebagian oh ini ini bisa diterima masuk akal. Ini oh maaf saya tidak bisa terima Ya beda pandangan, beda otak. Masa saya harus maksa semua harus sama dengan otak saya? Tidak nah, bisa. Ada yang lebih besar ilmunya, ada yang lebih banyak belajar daripada saya, ada yang lebih banyak membaca buku daripada saya, punya pandangan yang lebih luas, punya pandangan yang lebih besar, punya pandangan yang berbeda, ada yang lebih senior, ada yang lebih tua, ada yang lebih pengalaman. Ini semua berpengaruh. Imam Syafi'i saja, jangankan beda sama Imam Maliki gurunya, dia punya dua mazhab. Disebutkan mazhab yang lama sama mazhab baru. Dua mazhab Imam Syafi'i sendiri. Dua pendapat. Kenapa kok bisa punya dua pendapat? Ketika dia hidup di Irak, kemudian pindah ke Mesir, beda lagi mazhabnya. Karena ternyata suasana dan kebiasaan di Irak beda sama di Mesir. Makanya beda. Dia itu menunjukkan apa? Bukan Imam Syafi'i tidak konsisten. Justru Imam Syafi'i saki luas ilmunya dia mampu menyesuaikan keadaan tertentu. Saya yakin kalau Imam Syafi'i masih ada dan datang ke Indonesia ada mazhab yang ketiga yang bisa disesuaikan untuk orang Indonesia. Tak bisa disamakan orang Arab sama Indonesia. Arab punya budaya, Indonesia punya budaya. Ada orang berkata, eh maaf Syekh, Islam itu kan satu. Mau di Arab, mau di Indonesia, Islam itu satu. Ya kami tahu Islam itu satu. Tapi memahami Islam itu bisa satu enggak? Tidak bisa. Tidak bisa. Tapi pengaruhi budaya juga. Saya kasih contoh sederhana. Perbedaan antara Arab sama Indonesia. Kalau kita di Indonesia menghormati ulama, ngapain? Kalau salaman sama ulama, salah satu tanda menghormati ulama apa? Cium tangan. tangan ini kan budaya Indonesia, kebiasaan. Kalau di Arab Saudi mana boleh? Dah boleh. Bahkan ada yang terlalu ketat masalah ini. Eh, dah boleh sujud karena sujud hanya Allah Taala. Sujud karena Allah, bukan sujud untuk makhluk. Dianggap syirik. Salaman sama guru saja, dah boleh. Boleh saja salaman sama orang tua saya. Selain itu tak boleh. Bahkan ada yang menganggap haram. Budaya. Tapi apa yang berlaku budaya di Arab. Kalau hormati seorang ulama mau salaman. Malah cium kepalanya. Kira-kira kalau kita ketemu kiai. Yang lebih senior dan tua. Gimana? Apalagi dia tinggi kita pendek. Gimana caranya itu? Ayo coba deh. cuba gimana? Megan kepalanya kan dah sopan. Betul kan? Kalau di Arab justru tanda kehormatan cium kepala. Megan kepala raja. Tidak <tuh bahawa> <tuh bahawa> apa-apa, hormat. Raja tidak suka salaman sama di salam tangannya, dicium tangannya. Raja tidak suka. Bahkan pernah kemarin membuat pun umuman surat keputusan tidak boleh cium tangan raja. Kecuali keluarga raja sendiri kebonakannya, saudaranya. Sebab... Tapi kalau soal kepala, dah pernah ada larangan. Ya besok, besok bisa jadi besok ada keputusan di Indonesia jangan menyentuh kepala kiai. Ah, ya bisa saja. Ya. Kalau mau salaman, salaman tangan atau tidak usah. Ini kan beda budaya. Gara-gara beda budaya, bisa menjadi beda hukum yang berlaku. Ini yang harus kita fahami. Tidak bisa dibersatukan masalah kebiasaan dan kebudayaan antara bangsa dan negara. Seperti Arab sama Indonesia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memerintahkan Muadz bin Jabal untuk ke Yaman. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Menwasiatkan, "Innaka ta'ti ta qauma ahli kitab." Kamu akan datangi ahli kitab. Cuba arahan Rasulullah apa? Ajaklah mereka yang pertama kepada kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau mereka taati baru sampaikan kepada mereka ada lima waktu salat. Artinya apa? Kalau mereka belum taati kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dah usah bahas soal salat. Dah usah bahas. Ada satu orang dari Jepang. Ini cerita dari guru saya. Wanita sudah 4 tahun mendalami dan mempelajari Islam. Ingin masuk Islam, sudah siap. Sudah yakin Islam agama yang benar. Dia datang kepada salah satu tempat di masjid di Jepang untuk mengucapkan men men kalimat syahadat. Disampaikan Ibu maaf, ibu sudah berkeluarga? Ya, saya berkeluarga. Dan saya cinta mati sama suamiku. Mereka sudah tua. Oh maaf bu, kalau mau masuk Islam harus cerai sama suaminya. Karena tidak bisa suntuh kafir sama muslim. Tidak bisa bersuntuhan. Ah, mundur ibu, tidak nah, jadi. Berfikir lagi, oh harus saya fikir lagi ini. Mundur. Datang guru saya. Berkunjung ke Jepang dan di salah satu tempat. Dan dia bertemu dengan ibu. Ibu itu menangis. Saya sebenarnya sudah yakin Islam itu benar. Tapi saya tidak diterima Islamnya. Kecuali harus saya cerai. Sama suami saya. Disampaikan itu. Langsung guru saya marah. Dia bilang, bu, kalau mau ucapkan kalimat syahadat silakan. Urusan kamu sama suami itu urusan belakangan. Yang penting Islam dulu. Tidak apa-apa kalau masih ada dosa besar. Tidak apa-apa kalau masih ada minum keras. Tidak apa-apa kalau masih zina. Tidak apa-apa masih riba. Daripada kafir masuk Islam dulu. Urusan itu nanti belakangan. Begitu dia ucapkan kalimat syahadat. Dan dia masih bergaul-gauli suaminya. Memang di dalam Islam tidak boleh orang wanita Islam suaminya kafir tidak boleh bersentuhan. Bahkan jatuhnya cerai sudah pisah. Tapi cuba ulama yang mengerti menjawab keadaan yang dituntukan. Daripada dia tidak masuk Islam sama sekali, masuk Islam dah apa-apa masih ada dosa besar. Mana yang lebih parah? Islam dengan dosa besar atau kafir dengan dosa kecil? Ada orang berkata, tidak, lebih baik dia kafir aja. Auzubillah. Aku suruh kafir dulu. Ternyata subhanallah dengan kesabaran ibu, tidak sampai enam bulan kemudian, suaminya pun tertarik kepada Islam dan suaminya masuk Islam. kadang-kadang ulama menjawab pertanyaan membutuhkan hikmah bukan masalah boleh atau tidak boleh tapi ada keadaan tertentu dia bisa memberikan jawaban yang tepat masa kita haramkan orang itu masuk Islam gara-gara suaminya padahal kita tahu dosa kufur kalau dia mati dalam keadaan kafir bisa dijamin masuk neraka Rasulullah SAW sendiri ketika dia mendengar ada seorang anak Yahudi tetangga beliau di kota Madinah sedang sakit. Sebelum anak Yahudi ini sakit, dia setiap hari suka buang sampah di depan pintu Rasul. Depan pintu rumahnya, suka buang sampah. Setiap pagi Rasul mau keluar ada sampah di depan rumahnya. Siapa yang buang? Itu tetangganya, orang Yahudi. Tapi Rasul sendiri tidak marah. Rasul menangkat sampah itu dan membuang di tempatnya. Besok sama lagi ada sampah. Tiba-tiba satu hari Rasul keluar, dah ada sampah. Eh, tombeng dah ada sampah. Sahabat kasih tahu, ya Rasulullah, anak Yahudi yang suka buang sampah di depan rumahmu lagi sakit. Apa kata Rasulullah? Ayo kita silaturrahim. Tak ada bahasa mana ini orang Yahudi dah mau dah mau silaturahim. Ini orang kafir masuk neraka. Saya dah mau silaturahim. Rasulullah SAW silaturahim. Datangi. Begitu lihat anak Yahudi sakit, Rasul tidak pernah menyakiti perasaannya. Ya sakit lo ya. Ha, ah, ya selama ini buang sampah mulu. Bukan begitu cara Rasul. Di saat itu ketika Rasul kunjungi silaturahim, diwahyukan oleh Allah ini sakitnya sakratul maut akan mati si anak Yahudi itu Rasul sudah lupakan bersoalannya bersama anak Yahudi Rasul fokus cuma satu bagaimana anak Yahudi bisa mengucapkan kalimat syahadat sambil Rasul berkata ucapkan la ilaha illallah Demi Allah saya janji akan membela mu di hadapan Allah. Cuba bayangkan. Bukan hanya minta diucapkan, bahkan Rasul janji akan membela mu di hadapan Allah. Anak Yahudi diam hanya melihat ke bapaknya. Bapaknya seorang ulama Yahudi dan dia tahu kebenaran dakwah Nabi Muhammad. Dia tahu Nabi Muhammad adalah Nabi yang benar. Tapi kenapa orang Yahudi tidak mengikuti Nabi Muhammad? Walaupun buku-buku ilmu-ilmu mereka meyakinkan itu Nabi Muhammad Nabi yang benar akhir zaman. Karena mereka ingin datangnya Nabi yang terakhir dari kalangan Yahudi. Tapi karena beliau datang dari kalangan Arab mereka tidak terima. Itu alasan, alasan sombong sebenarnya. Kalau datang dari kalangan kami Yahudi, kami insya Allah akan iman dan ikuti Nabi tersebut. Tapi karena dia datang dari kalangan Arab, kami tidak mau ikut. Itu aja alasannya. Padahal dia tahu Nabi Muhammad benar. Sambil anak melihat kepada bapaknya, bapaknya menggerakkan kepalanya. Ati' Abul Qasim, taatilah dia. Taatilah dia. Karena bapaknya tahu Nabi Muhammad benar. Kemudian anak Yahudi mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Rasulullah SAW keluar dari rumah anak Yahudi. Dengan senyum cerah mukanya. Dan dia berkata. Alhamdulillah. Alladhi anqadahu bi minan nar. Alhamdulillah. Yang telah diselamatkan anak, anak itu. Dari siksa neraka jahannam. Rasul bangga dan itulah perjuangan Nabi Muhammad untuk melamatkan kita dari neraka jahannam. Rasul tidak mahu ada di antara kita dan umatnya yang masuk neraka. Rasul tidak mahu. Cuma maaf banyak orang yang mahu maksa diri masuk neraka dulu. Dia mahu mampir katanya, mau mampir dulu. Mau ya mampir ya bu. Dah apa-apa mampir sebentar. Hah? Bu mau ya Ada satu hadis yang indah yang diriwayatkan Imam Tirmizi, ada juga sebagian yang diriwayatkan Imam Muslim. Surah Al-Fatihah ini isinya berdialog sama Allah. Saya paling nikmati baca Surah Al-Fatihah dalam salat maupun di luar salat. Kalau saya lagi santai duduk habis salat subuh, wirid saya baca Al-Fatihah. Sebanyak-banyaknya sampai terbit matahari. Apa saya baca Al-Fatihah saja. Menulangi berkali-kali. Wirid saya. Wirid zikir, doa. Ada orang suka wirid la ilaha illallah, ada orang suka wirid salawat, ada orang suka wirid istighfar, ada orang suka wiridnya baca Quran, saya wirid saya baca Al-Fatihah. Dahsyat baca Al-Fatihah. Menyumbuhkan penyakit, menabulkan hajat, menangkat darajat, menenangkan hati, memberikan kemudahan, membawa cahaya dalam hati dan kehidupan. Berkahnya luar biasa surat Al-Fatihah. Memiliki banyak nama. Al-Fatihah, Ummul Quran, Ummul Kitab, Al-Shafiyah, Al-Waqiyah, Al-Raqiyah, Al-Kafiyah, Luar biasa banyak nama-nama suratul Fatihah. Ulama berkata kalau ada sesuatu yang memiliki nama yang banyak, itu tanda sesuatu itu sangat agung di sisi Allah. Al-fatihah. Tidak sah salat kita tanpa suratul al Fatihah. Al-fatihah rukun. Tidak bisa diganti dengan sujud sahwi kalau kita lupa suratul Fatihah. Iman pernah lupa surat Al-Fatihah pas salat? Pernah terjadi? Hah? Bu, pernah enggak terjadi lupa surat Al-Fatihah pas salat? Hah? Allahu Akbar langsung qul huwallahu ahad, Allahus samad. Pernah enggak? Pengalaman saya ada yang pernah lupa surat Al-Fatihah. Saya pernah diminta jadi khatib Idul Fitri di Lombok. Ternyata saya punya darah keluarga Lombok. Walaupun saya lahir besar di Arab. Tapi darah lewat ibu saya, jalur ibu saya, ayahnya sama kakeknya kelahiran Lombok. Bahkan kakek ibu saya wafat di Lombok saat dia melawan penjajah Belanda dibunuh sama penjajah Jablanta dan dimakamkan di sana. Makanya saya sebenarnya cucu pahlawan tapi belum terdaftar. Makanya pas saya cek darah kemarin di rumah sakit, doktornya pun kaget. Subhanallah, darahnya merah putih. Lahir besar di Arab tapi kembali kepada keluarga saya yang berasal dari Indonesia. Subhanallah, dunia ini kecil lahir besar di Arab saya tidak tahu ada keluarga saya di Indonesia datang ke Indonesia belum bisa bahasa Indonesia sama sekali 2008 saya pertama kali datang ke Indonesia 2008 akhir sudah hampir mau 10 tahun di Indonesia belum bisa bahasa Indonesia sampai 2010 saya belum bisa bahasa Indonesia datang tugas salat tarawih diminta salat tarawih di Jakarta selesai tugas pulang 2009 mulai be belajar bahasa Indonesia. Ada yang mengajarin saya. Hafal empat kata, InsyaAllah semua orang Indonesia faham. Apa kabar, bagus, muka mana aku cinta kepadamu. Ah. <laughs> saya tidak tahu artinya, ketemu orang, Assalamualaikum. Apa kabar, bagus, muka mana aku cinta kepadamu. <laughs> orang fikir, apaan ini orang? <laughs> Subhanallah, 2010 sudah bisa bahasa Indonesia. Tidak pernah saya belajar kursus bahasa Indonesia. Tidak pernah ambil kamus belajar bahasa Indonesia Duduk manis Gaul sama orang, dengar setiap hari Bicara-bicara, diketawain orang karena salah ngomong Tak apa-apa, pelan-pelan Diketawain tak apa-apa, tapi insyaAllah besok-besok saya lancar Intinya Bahasa yang selalu, selalu Saya mohon kepada Allah, Ya Allah berikan kepada saya Bahasa mudah Yang bisa difahami Kira-kira faham tak bahasa saya? Alhamdulillah, itu aja intinya Kalau dah faham, stres saya nanti Ternyata subhanallah bunya darah keturunan keluarga. Ada darah keluarga di Madura. Ada di Bumi Ayu, ada di Surabaya, ada di Jakarta. Dah tahu mungkin barangkali besok besok ada juga di Solo. Wallahu a'lam. Jadi karunia Allah Subhanahu wa taala bisa berada di Indonesia, bisa berdakwah di Indonesia, bahkan Alhamdulillah menjadi rakyat Indonesia. 2011 saya diberikan kehormatan oleh Bapak Presiden, Bapak SBY waktu itu diberikan warga negara Indonesia. Jadi sekarang saya bukan Arab lagi ya, Indonesia. Walaupun mancung ya, tidak apa-apa. Alhamdulillah. Jadi jamaah sekali dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Hadis ini <coughs> sangat indah Menunjukkan Al-Fatihah itu adalah berdialog dengan Allah Berbicara sama Allah subhanahu wa ta'ala Setiap kita baca satu ayat Allah jawab Baca ayat yang kedua Allah jawab Makanya saya suka kalau baca Al-Fatihah, saya baca Al-Fatihah dengan tenang, pelan-pelan. Dan tidak menyambung ayatnya. Satu ayat berhenti, satu ayat berhenti, satu ayat berhenti. Itu sunnahnya. Dan itu cara bacaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Di dalam salat maupun di luar salat. Jangan disambungkan. Apalagi kita salat tarawih. Kan di Indonesia kan biasa-biasa sambungkan. Satu nafas. Waddalin, amin. Aku heran kenapa ini harus harus cepat tarawih di Indonesia. Kenapa? Aku heran itu. Jalan-jalan ada lomba-lomba. Siapa yang saya cepat dapat juara satu ya? Ada ya? Saya belum pernah dengar. Tapi heran aku itu, itu aja. Saya sampai sekarang belum ketemu alasannya apa. Saya pernah masuk satu musalla tarawih salat tarawih di salah satu kampung. Bas imamnya masuk Allah Akbar. Saya subhanallah masyaallah. Ini nampaknya tumak nina banget ini. Begitu kita baca iftidah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Astaghfirullahal azim. Saya kaget. Ini baru nikmat kenapa ku cepat al-Fatihahnya? Padahal baru tenang. Begitu saya wala dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tidak mengerti dan mem Memahami isi bacaan ini kecuali pas dia naim uh, al-hakum takathur itu. Belum lagi rukuk sujud. Allahu Akbar. Kejar-kejaran sama imam. Di samping saya ada seorang bapa waktu itu. Kasihan usia mungkin 80 90. Taulah maklum bapa-bapa kan ya Allah husnul khatimah. <coughs> <coughs> ya jalannya pelan-pelan. Gerakannya pelan-pelan. Sudah -pelan. sudah tua, tidak ada fisik. Imam ruku' beliau sudah mau ruku'. Begitu belum sambil ruku' imam sudah sami Allahu hamidah. Bapa dah jadi ruku' berdiri lagi. Aku eh, ini dah rukuk bapak? Saya bilang pas imam sujud, bapa kan pelan-pelan mau sujud. Imam sudah selesai dua kali sujud, sudah naik rakaat kedua, bapa belum sampai sujud. Akhirnya dah jadi berdiri lagi. Astagfirullah. Ini dah baki ruku, dah baki sujud. Pas di rakaat yang kedua, saya megang tangannya, "Pak, kita pulang aja deh." Tapi sebagaimana Al-Fatihah itu rukun dalam salat, tumaninah rukun dalam salat. Tidak sah salat seorang tanpa Tumaknina. Mu salat 11, mu salat 23. Mau salat 2 rakaat pun yang penting Tumaknina. Tidak masalah baca pendek ayatnya. Pendek-pendek surah-surah yang pendek. Sebagaimana biasa di Indonesia. Tidak apa-apa. Asal tenang. Tumaknina. Karena bacaan imam yang benar. Bacaan imam yang tenang akan menjadi belajaran bagi makmum. 30 malam kita baca mendengar bacaan imam yang bagus indah suara jelas bacaannya sempurna tajwidnya orang awam yang tidak bisa baca sama sekali bakal bisa baca. Karena setiap hari dengar setiap hari dengar bacaan yang pelan bacaan yang tenang. Makanya jemaah sekalian saya harap bukan masalah jumlah rakaatnya tapi cara salatnya itu yang harus diperbaiki. Sama dengan seorang sahabat ketika di masjid Rasul lagi lagi duduk Datang tahiyatul masjid Selesai tahiyatul masjid dia menghadap Rasul dan salaman Rasul tidak jawab salaman Salli fa inna kalam tu salli Salat dulu karena kamu belum salat Eh kaget orangnya Padahal sudah salat Salat lagi Habis selesai datang Dia salaman Rasul tidak menjawab Salli fa inna kalam tu salli Salat dulu karena tapi Rasul menanggap dia belum salat sampai tiga kali. Pas yang ketiganya kata orang itu ya Rasulullah mohon maaf saya tidak tahu selain ini. Baru Rasul beritahu. Idza qumta faqum mutma'inna. Kalau berdiri berdiri yang tenang. Wa idza kabbarta fakabbir mutma'inna. Kalau takbir takbir yang tenang. Wa idza qara'ta faqra mutma'inna. Kalau baca baca yang tenang. Wa idza raka'ta farka' mutma'inna ruku' tuma'na, tenan, tuma'nina, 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 terus terbawa dalam salatnya. Itu yang akan mendatangkan khusyur. Semakin sempurna tuma'ninahnya, khusyur datang sendiri. Allah tidak perintahkan salat khusyur. Tapi yang diperintahkan salat tuma'ninah. Karena tuma'ninah rukun. Khusyur bukan rukun. Ketika kita bisa tuma'ninah dalam salat. Gerakannya santai nikmat akan datang khusyuk sendiri. Sering kita duduk di masjid, ada orang belakangan datang tahiyatul masjid. Saya duduk di samping saya ada orang tahiyatul masjid. Yang aku heran, bisa dia sambil jalan dia zikir. Allahu Akbar ruku' belum sampai ke ruku'nya subhan rabbiyal subhanallah sami allah pas sujud allahu akbar subhan rabbiyal ala subhan ala dia belum sampai ke sujud sudah subhan rabbiyal ala makanya pas dia sampai sujud suntuh sebentar langsung allahu akbar lagi begitu selesai ya allah mohon diterima apaan yang diterima Aku heran nih, kenapa kita salat dua rakaat tak sampai sepuluh minit? Tapi begitu caranya, wallahi kita malu sama Allah. Fantas bersabda Rasulullah, ada seorang salat enam puluh tahun salat, tapi tidak ada satu pun diterima di sisi Allah. Apakah kira-kira mau bapa ibu enam puluh tahun melaksanakan salat istiqamah, tapi tidak ada satu pun yang diterima? Mau enggak kita? Nauzubillahiminzalik. Nikmati salat Salat itu tali hubungan kita sama Allah. Kalau terputus tali itu, tidak ada ibadah yang lain yang bisa nyambung. Bukan hanya tiang agama, tapi makanya perintah salat Allah suruh Nabi Muhammad datang. Allah tidak turunkan lewat wahyu. Semua perintah agama lewat wahyu, kecuali salat. Nabi Muhammad harus naik, karena ini perintah yang agung dan harus dia bertemu Allah langsung untuk menerima perintah itu. Allah ingin menunjukkan kepada kita karena untuk menibadah salat itu tidak ada penantara antara kita sama Allah. Ibadah salat langsung sama Allah. Zakat bisa lewat penantara, titip zakat ke masjid, orang masjid yang antarkan zakatnya. Bisa kita titip ke yayasan, yayasan antar sedekah kita. Tapi salat itu tidak bisa mewakili. Zakat, ada umrah badal, ada. Ada haji badal, ada. Ada salat badal? dah ada salat badal. Masa kita datang kepada orang Habib atau Syekh atau Ustaz atau Kiai. Eh, maaf Kiai saya lagi dah enak badan. Boleh Pak Kiai wakili saya salat. Hmm. Kalau ada orang datang kepada saya, saya jawab nanti. Oh saya kalau mau salat nak bisa. Tapi kalau mau disalati saya bisa. Nah, disalati insya Allah bisa. Salat tidak bisa mewakili. Satu-satunya ibadah harus dilaksanakan. Dan satu-satunya ibadah tidak bisa ditinggalkan apapun alasannya. Kecuali kalau terjadi dua hal. Murtad, kafir, sudah keluar dari Islam, sudah tidak ada wajib salat. Yang kedua, faham ini? Apa? Hah? Hah. Kalau sudah begini, sudah tidak ada wajib salat. Makanya saya sering kalau datang ke masjid melihat anak-anak muda lagi nongkrong di luar, tidak mahu masuk ke masjid. Ayo salat dia tak respon tidak jawab. Oh maaf ya, <laughs> assalamualaikum. Ya, Mungkin dia begini. Ya, so, ya yang begini ya tidak perlu diajak karena sudah begini. Salat itu tak boleh ditinggal. Boasa boleh ditinggal, boleh. Kalau lagi sakit, musafir, haji boleh tidak haji ada orang Muslim tidak haji ada belum mampu. Ada orang Muslim tidak zakat? Ada. Dia miskin. Malah justru terima zakat. Tapi tidak ada orang Muslim tidak salat. Semestinya. Makanya tahun 400 Hijriah ada pertemuan ulama di Maroko. Ulama agama. Membuat satu buku fikih untuk membantu umat supaya mereka bisa memahami agama dengan cara sederhana. Di dalam buku fikih ini yang dibahas oleh ulama ada salah satunya bagaimana hukumnya orang yang tidak salat. Apa yang harus kita tuliskan dalam buku ini? Ulama binung menjawab. Dianggap ini persoalan yang kemungkinan susah terjadi. Itu menurut ulama dulu. Kemungkinan susah terjadi, makanya kami tidak berani memberikan hukum dan penjelasan. Karena tidak masuk akal ada orang muslim tidak salat. Ini zaman tahun 400 Hijriah. Dianggap zaman dulu ulama itu aneh. Tidak masuk akal ada orang muslim tidak salat. Makanya mereka tidak berani tulis hukum. Bagaimana hukum orang yang tidak salat. Tidak berani. Karena itu sesuatu yang tidak bisa terjadi. Bagaimana kalau mereka ada di zaman sekarang. Banyak orang muslim tidak salat. Sama sekali tidak salat Jumat tidak salat sama sekali nauzubillah min zalik kita harus tahu salat itu satu-satunya ibadah yang tidak bisa ditinggalkan dah bisa berdiri duduk dah bisa duduk berbaring dah bisa wudu tayamum dah bisa menghadap kiblah ke mana saja dalam keadaan perang menghadapi musuh tetap ada salat namanya salat khauf ada cara tata caranya melaksanakan tapi tidak ada alasan meninggalkan salatnya. Hatta dalam keadaan sakit, parah, kotor, tidak bisa apa-apa, tidak bisa bergerak, tidak bisa tayamum, niat dan tetap salat. Ada jama' kasar, tidak bisa karena sakit boleh jama'. Musafir jama' dan kasar, kadang boleh jama' kadang boleh kasar kadang boleh kasar tidak boleh jama' kadang boleh jama' dan kasar semua diberikan keringanan untuk tetap melaksanakan salat tidak ada alasan tinggalkan salat dan salah satu keindahan dalam salat melalui surah al-fatihah berdialog sama Allah qala Allah azza wa jalla hadis Abu Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah berfirman hadis qudsi Qasamtu as-salata bayni wa bayna Aku telah membagikan salat menjadi dua bagian Yang dimaksud kata salat di dalam hadis ini adalah suratul Fatihah surat Salah satu nama suratul Fatihah as-salah Salah satu nama suratul Fatihah as-salah Kenapa dinamakan as-salah karena tidak sah salat kita tanpa surat الفاتحه كتا الله في حديث قدسي قسمت الصلاه بيني وبين عبدي نصفين اكو طله كان صلاه ان تركو دا همبكو من جديد و فاذا قرا عبدي الحمد لله رب العالمين قالوا همبكو من اوتشاب كان الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي الله جواب همبكو تلاه ممبوجيكو فإذا قرأ عبدي الرحمن الرحيم قالوا همبا من باتا الرحمن الرحيم الله جواب همباكو عبدي أثنى علي عبدي همباكو طلع من بوجي من أقوم كنكو كتيك ديال قال الله فإذا قرأ عبدي مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي Kalau hambaku membaca Maliki Yaumiddin Allah jawab, hambaku telah menagungkanku. Jadi yang pertama, Allah mempuji. Dipuji oleh Allah SWT. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hambaku <Syukur> telah mempujiku. Ar-Rahman Ar-Rahim, hambaku telah memuliakanku. Maliki Yawmiddin, hambaku telah menagungkanku. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allah jawab, ini antaraku dan hamba-ku dan apapun yang dia minta aku berikan. Subhanallah. Begitu dia Allah jawab, dia langsung minta apa? Ihdinas siratal mustaqim. Allah jawab apa? Ini untuk hamba-ku dan aku ijabah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Allah tetap menjawab ini untuk hambaku dan aku ijabah. Allah jawab kita. Amin. Apa artinya amin? Allahumma stajib. Ya Allah mohon diterima. Allah jawab, aku terima. Indah suratul fatihah ini. Saya paling nikmati dalam salat sunnah maupun salat fardu Seindah-indah baca yang selama walaupun penhafal Al-Quran Tapi seindah bacaan yang bisa dirasakan berdialog dengan Allah Itu suratul Fatiha Wallahi nikmat. Saya ingat waktu kami di Madinah Ada salah satu adik saya Kami berkeluarga 12 Timnas Timnas Sembilan laki tiga perempuan. Ada Alhamdulillah sepuluh penhafal Al-Quran tiga bulu juz. Dan kami, kami datangkan di Indonesia. Saya datangkan ada empat adik saya. Saya datangkan kemari untuk berjuang di Indonesia. Walaupun mereka belum warga negara Indonesia. Tapi mereka masih Alhamdulillah senang di Indonesia. Betah di Indonesia. Dan insya Allah bersama adik-adik kami untuk memperjuangkan mencetak satu juta penhafal Al-Quran dua orang adik saya, adik kandung yang membawa isterinya dari Arab. Dan dua orang lagi saya nikahkan di Indonesia. Satu sama orang Cianjur, yang satu lagi sama orang Lombok. Jangan khawatir bu, masih ada, masih ada. Dan Alhamdulillah mereka bermanfaat, bisa. Walaupun mereka tidak begitu lancar bahasa Indonesia, tapi Alhamdulillah sangat membantu untuk mencetak penhafal Al-Quran. 2018 Alhamdulillah lebih dari 20 anak santri Yang sudah tamat di tempat kami hafal Al-Quran 30 juz Sementara di Jakarta Santri kami memang sewa Disewa satu tempat gedung Kami terbaksa sewa Sementara dan tempatnya sangat terbatas Walaupun peminatnya banyak Makanya kami membuat rumah tahfiz di mana-mana Membina rumah tahfiz di mana-mana Sambil insya Allah di bulan April nanti Kami letakkan batu pertama untuk pusat pesantren kami yang insya Allah akan mencetak penhafal Al-Quran yang mudah-mudahan insya Allah menjadi penhafal Al-Quran yang bacaannya sesuai bacaan Nabi Muhammad SAW. Target saya itu, saya tidak ingin banyak hafal. Tapi saya ingin hafal tapi bacaannya dan hafalannya sama seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ada ilmunya dan ada tata caranya dan nanti ada ijazah dan sanad. Namanya belajar Al-Quran dengan ijazah dan sanad. Apa itu ijazah dan sanad? Turutan silsilahnya belajarannya sampai kepada Rasulullah. Guru, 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 guru sampai kepada Rasulullah SAW. Alhamdulillah saya terima ijazah dan sanad dari guru. Dan antara saya sama Rasulullah ada 28 orang. Silsilahnya. Sampai kepada Rasulullah SAW. Makanya anak-anak yang hafal Quran di tempat kami, kami hadiahkan umrah. Kenapa kami hadiahkan umrah? Tujuan kami bukan umrah. Tapi mereka setor hafalan langsung sama imam besar Masjid Haram dan Masjid Nabawi. Kalau dibenarkan hafalannya, dibenarkan bacaannya, baru kami berikan ijazah dan sanad Yang sudah disahkan oleh para imam di sana. Karena target kami, masjid-masjid di Indonesia, yang saya terima data-datanya lebih dari 1.300.000 masjid yang terdaftar resmi di Kementerian Agama, saya harap setiap masjid ada imam penhafal Al-Quran 30 juz. Agar bacaan si imam ini bukan tugasnya jadi imam, tapi juga sekaligus tugasnya memimpin jamaah di masjid masing-masing, tahsinul tilawah, memperbanyak hafal Al-Quran, sedikit demi sedikit, InsyaAllah sejauh manapun target kami Seberapapun jumlah target kami Saya yakin akan mencapai target itu Kalau kita berjalan berlangkah-langkah Kalau tidak berjalan walaupun dekat Tidak bakal sampai Tapi kita berjalan langkah-langkah Walaupun jauh pasti akan sampai Dan saya yakin bertolongan Allah akan datang Makanya saya harap Bapak Ibu Ketika anda lagi salat Membaca Al-Fatihah atau di luar salat saat anda menghayati bacaan suratul fatihah tolong disisahkan dalam salatnya atau sisahkan dalam doanya tolong doakan kami agar kami mampu membawa Indonesia menjadi negara Al-Quran mohon maaf saya datang di sini bukan buat main-main kalau saya mau senang-senang ya saya di Madinah diam di Madinah lebih tanah suci lebih bersih lebih nyaman lebih makmur kenapa saya tinggalkan Madinah untuk datang sini jalan-jalan buat senang-senang tidak. Tugas saya satu dan selalu saya berdoa. Ya Allah mohon jangan caput niawa saya. Sampai saya menunjukkan satu juta ben hafal Al-Quran untuk Indonesia. Dan Alhamdulillah kita terus berkembang melihat anak-anak. Bapak Ibu kan sudah melihat acara Hafiz Indonesia. Anak-anak di bawah 10 tahun tapi luar biasa sangat membanggakan. Saya punya kawan punya TV di Arab. Begitu lihat acara Hafiz Indonesia beliau menawarkan kepada saya. Kami ingin buat Hafiz Arab. Versi Arab. Kami berusaha bikin di sana. Kami undang anak-anak, ternyata gagal, tidak berhasil. Ternyata bahan anak-anak yang cerdas, pintar dan jumlah hafalannya banyak Indonesia lebih diutamakan. Ini karunia dari Allah. Ketika mulai acara Hafiz Indonesia kami tidak duga ada selain Musa yang usia lima setengah tahun tapi hafal tiga juz. Ternyata masih ada lagi. Ada Ahsani, ada Aulia, ada Fuadi, ada Azza. Ada banyak lagi anak-anak penhafal Al-Quran. Ini menunjukkan karunia Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang rumah tahfiz di mana-mana. Pesantren di mana-mana. Di setiap masjid ada majlis ta'lim dan belajar Quran tahsinul tilawah. Ini sebuah karunia Allah. Kalau Makkah dan Madinah pusatnya Islam. InsyaAllah saya yakin. Indonesia pusatnya bangkitnya Islam. Dan insya Allah 2019 akan banyak perubahan. Tapi satu bersatu rapatkan saf kita. Ada perbedaan itu wajar. Tapi bersatu. Dan kita terus berdoa. Siapapun yang jadi presiden kita nanti, kita minta memohon kepada Allah. Ya Allah berilah kepada kami pemimpin yang taqwa. Pemimpin yang adil Pemimpin yang amanah Pemimpin yang jujur Pemimpin yang ikhlas untuk agamamu Dan ikhlas untuk melayani rakyatnya Cita-cita saya Orang Indonesia harus menjadi mulia Di negerinya sendiri maupun di negeri luar Dimanapun orang Indonesia pergi Dia harus kepalanya tinggi Hatinya besar Tidak boleh dihina lagi orang Indonesia Saya tidak mau mendengar berita lagi ada orang Indonesia menderita di luar negeri maupun di dalam negeri. Saya sebagai rakyat Indonesia terus memperjuangkan bagaimana karena saya yakini terjamin kemakmuran Indonesia kalau kita bersama-sama kembali kepada Al-Quran. Kalau bapak ibu yang sudah usia merasa gagal menghafal dan membaca, jangan sia-siakan anakmu dan cucumu. Doronglah mereka, dukullah mereka, semangatkanlah mereka. Biayailah mereka sampai mereka berhasil. Inilah yang akan membanggakan kita nanti di hadapan Allah hari kiamat. Bukan jurusan tinggi, bukan belajaran kuliahnya. Tapi itulah yang akan membanggakan kita. Makanya mudah-mudahan melalui suratul fatihah ini. Mudah-mudahan kita bisa istiqamah. Membelajari, menghayati, memahami. Dan kita selalu memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk anak-anak kita. Saat kita melihat anak kita tidur, bacakan seperti adik saya ini. Saya ingat di masa adik saya yang kecil, saya akhiri cerita ini. Di usia adik saya waktu itu 5 tahun. Tiba-tiba pas saya lagi di kamar lagi banyak tulisan dan belajar, masih waktu itu saya masih sekolah. Tiba-tiba adik saya ini namanya anak-anak suka main-main loncat sini, loncat sana. Saya merasa terganggu. Saya minta, ayo kamu diam. Atau kamu ke sana keluar. Maksudnya rumah kan besar. Pergilah sana, main-main di sana. Kenapa harus main di sini? Tetap tidak mau. Tiba-tiba pas saya lagi sibuk, kok dah ada suara, kehilangan suara. Pas saya lihat ke belakang, dia lagi di atas tempat tidurnya, kasurnya, tapi megang perutnya lagi sakit. Saya jujur saja dibisikkan hati saya, Alhamdulillah sakit biar diam. <laughs> kan dari tadi terganggu, tapi tiba-tiba loncat lagi. Astagfirullahalazim Katanya barusan sakit, kenapa loncat lagi? Apa kata beliau? Ini buat usia lima tahun. Kata beliau, saya taruh tangan kanan di atas perutku, saya baca Al-Fatihah tiga kali, sembuh. Memang kami dari kecil dibiasakan sakit gigi, sakit kepala, sakit mata, sakit perut, sakit kaki, sakit apa saja. Taruh tangan yang kanan di tempat sakitnya, baca Al-Fatihah. InsyaAllah sembuh. Biasakan anak-anak kita. Ada juga zikir dan doa yang lain. Mudah-mudahan insyaAllah dengan berkahnya suratul Al-Fatihah, kita bisa diberikan karunia Allah istiqamah Islam iman sampai akhir hayat. Diberikan karunia Allah keturunan berhafal Al-Quran diberikan karunia oleh Allah Subhanahu Taala keturunan akhlakul Quran para pencinta Al Quran yang membanggakan kita di hadapan Allah hari kiamat. Ya Allah, saya mohon untuk semua jemaah yang hadir jadikan kami semua keluarga Al Quran, penhafal Al Quran, berakhlakul Quran yang mendapatkan syafaatnya Al Quran meninggal di saat membaca Al Quran mendapatkan husnul khatimah ya rabbal alamin ya allah ya arhamar rahimin atas izinmu kami bersama-sama kumpul di masjid ini berilah kepada kami kemuliaan sama-sama bertemu kembali di dalam surga mu ya allah bersama nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya allah aku mohon untuk semua jemaah yang hadir selepas majlis ini masing-masing pulang sudah diampuni segala dosanya disucikan hatinya dibersihkan jiwanya Diselamatkan setiap langkah-langkahnya Dikabulkan segala hajatnya Ya Allah berkahi rizki kami Panjangkan umur kami Berikan kemudahan Bisa ke tanah suci Haji dan umrah Dan ziarah Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Ya Allah ya Rabbal Alamin Ya Allah ampunilah kedua orang tua kami Kami tidak mampu membalas dan tidak akan mampu membalas kebaikan kedua orang tua kami. Ya Allah, jadikan orang tua kami mulia di sisi dunia akhirat. Ikhfiril muslimin wal muslimat. Wal muminin wal mu'minat. Al-ahyai minhum wal amwat. Ya Allah, lindunilah negeri kami Indonesia. Lindunilah negeri kami Indonesia. Jauhkan negeri kami Indonesia dari segala bala dan musibah. Berilah kepada negeri kami, Ya Allah, pemimpin yang taqwa. Pemimpin yang benar-benar mencintai agamamu. Benar-benar mencintai ulama'. بنا بن من انت دم من بردولي كان قباي كان يا ذا الجلال والاكرام جدك النقر كم اندونيسيا بلده طيبه ورب غفور برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته